السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا شأن كيفاش كانت شأن كيفاش في الندوة الصحفية تاع اللي دارها المدرب تاع الرجاء ومدرب تاع شبيبة القبائل، وين شأن كيفاش تبهديله، يعني السيد تقول الكاف تاعه، يعني وين تكلم المدرب تاع الرجاء ومن بعد زاد عطى مكلف بالاعلام وهو نقولوا باللي تابع للكاف، تابع للكاف. يا جماعة يا ودي، وعلاه تخسروا كيما هاك؟ علاش خسرت؟ صايك خسرت، لازم تكون عندك روح رياضية. خسرت بصحتك، صايك خسرت يا ودي، راك وصلت finale، وصلتوا بالفايده finale، ما وصلتوش براس المال، فايده وصلتوا finale. وعلاش للسينما؟ علاش لا باش غادي تنوض كيما هكا؟ حبسوا ما عشات مخلطه في الندوة الصحفية. علاش توسخونا في الجزائر؟ علاه محسوب ساجين، محسوب احنا قابزين، ولا كي هاي يضربك بعقوبة، غادي يضربك بعقوبة. خاطش واجب على كل مدرب اي فريق قبل المباراة يدير ندوه صحفية، مور المباراة يدير ندوه صحفية. انتوما ناس صحافي ولا مسير تاع جياسكا، وين حبس دار فوضى في الندوة الصحفية، مسؤول و dirigeant ولا صحافي ولا، عيب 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 كبير، عيب كبير، عيب كبير. ما علاش على بالك لازم لنا ناس تاع بولا الحق مع باش شوف الروح. خليني من البشيخ، خلونا من البشيخ تاع مين ينتقد اللاعب المحترف، هذيك مانيش معاه، بصح في شي صوالح والله الحق معاه، والله العظيم لا عنده ألف حق، عنده ألف حق، نعطيه ألف حق. mais قال لك ناس اللي راهم في البوله ماشي هما، نعطيه ألف حق. ما همش رياضيين، ما بالك ما مارسوا الرياضة، ما يعرفوا الرياضة، صابوها قاضبه des entreprises ولا فوادره تاع les bars، داروا الدراهم صابوها قاضبه، اي قضبوا les équipes، تبييض الاموال. كان يحلم باش يجمع مع عساس تاع بلديه، تصب روحو يقعد مع والي، صاب روحو يوقف مع وزير شبيبة ورياضة، واش تقارع؟ يتغاب صايك. صاب عنده numéro téléphone تاع وزير شبيبة ورياضة، صاب عنده تليفون تاع والي، تاع شاف دايرة، تاع général، تاع كورونيل، تاع chef de brigade، تاع commissaire. هيا ça y est c'est bon، ça y est دروك شا يولي يدير؟ تولي تبان له تاعه، تولي تبان له تاعه. في هذه الحاجة والله لا نروح نمشي مع بالشيخ. mais قال لهم باللي يا ودي ناس اللي راهم في البوله ماشي تاعهم، عنده ألف حق، عنده ألف حق وحق. هذه هي والله لا نروح معاك يا بالشيخ في هذه، راني رايح معاك. خلينا بالشيخ تاع محرز عادي كلش، هذيك انا ما نسمع لهاش، بصح هذه والله لا عنده الحق. ايوا باش نهضروها، لأن كيفاش يا ودي انا وين عرفتها باللي الناس راهي غير تقلل ورايحه. هذو les présidents ميشت ملال صحافي قال له شا تقول على المباراة، قال له غادي، قال له المباراة العودة في تيزي وزو، ما على بالوش بلي غادي تلعب مباراة واحدة. حتى الصحافي قال له مباراة غادي تلعب واحدة، نهائي واحد برك، قال له في العودة غادي نفاجئوهم. يا ودي تلعب مباراة واحدة تتفاجئ العظيم يا ودي. هذه هي تاع تبهديله وصعيك. اسمعوا تسمعوا جماعة، واش نديركم تصاوير هذا؟ اسمعوا Ils ont bien appliqué notre système. تاع الرجاء يهدر. Et bravo. اسمعوا. Oui. ناض هنا. Chef, vous demandez la... Si vous ne levez pas la main, je ne vous donne pas la parole. J'ai levé la main. Oui, mais le premier, je ne vous ai pas donné, vous n'avez plus relevé la main. Ça ne veut rien dire. Soit vous restez ou bien vous sortez de la salle. Vous sortez de la salle ou vous vous asseyez. Vous vous asseyez ou vous sortez de la salle. Je donne la parole à qui je veux. Je ne vous donne pas la parole. Et pour vous demander la parole, vous levez la main. Mais si vous ne levez pas la main, vous ne parlez pas. Allez-y. Cher confrère, monsieur, posez votre question. Et arrêtez la discussion ou bien on va sortir. Posez votre question. Si vous ne levez pas la main, on ne vous donne pas la parole. Si vous voulez la parole, vous levez la main et je donne la parole à qui je veux. Il n'y a pas de droit d'aînesse ici. Tout le monde est journaliste. Vous respectez. Mais il est là devant toi. Mais il est là devant toi. Posez votre question. Non, moi je vais ressortir. ناض تاع الراجع، تاع الراجع، ناض تاع JSK ثاني كيف. Laissez-le partir. Non, oh, oh, partir. Non, non, non. Mais s'il se rassoit, moi je me rassois pas. S'il veut partir, oui, il part. C'est moi qui dirige. Je donne la parole à qui je veux. Tu es quoi? Si vous voulez pas, Tu es quoi là? T'es fou. Tu es qui là? C'est qui là? Tu es qui là? Allez-y. T'es pas le président de la CAF. T'es pas le président de la CAF. L'homme, il est là devant toi. Mais il n'a pas demandé la parole. Il a demandé trois fois. Trois fois. Il a demandé trois fois. Merci. À qui je veux. Merci. Non, c'est pas toi. Allez-y. C'est pas que tu décides. Soit vous restez ou vous partez. Tu vas rester. Tu vas rester. Moi, je mettrai ça sur le fond de la... Tu es raciste. Tu es raciste. D'accord. Tu es raciste. D'accord. C'est moi qui... C'est moi qui décide. Arrête. Arrête. C'est moi qui décide. Merci. Faut respecter les gens. La conférence de presse est terminée. Merci et bonne soirée. Merci. C'est moi qui décide. والله تبهدينا بصحيح، والله العظيم والله تبهدينا. غير ما كاش هادي، خسرت صايك ريح في بلاصتك، خسرت رياحة صاحبي. قل بعثوا الناس ماشي في ندوة صحفية خلطتها، الناس خلطتها بالاحتفالات. انتوما تبغوا ديروا ال buzz، تخرجوا قدام الغاشي arrête t'es raciste يا لهتك حسب ساجي. يا حماتي. Vous demandez la... Si vous ne levez pas la main, je ne vous donne pas la parole. J'ai levé la main. Oui, mais le premier, je ne vous ai pas donné, vous n'avez plus relevé la main. Ça ne veut rien dire. Soit vous restez ou bien vous sortez de la salle. Vous sortez de la salle ou vous vous asseyez. Vous vous asseyez ou vous sortez de la salle. Je donne la parole à qui je veux. Je ne vous donne pas la parole. Et pour vous demander la parole, vous levez la main. Mais si vous ne levez pas la main, vous ne parlez pas. Allez-y. Cher confrère, monsieur. هذا مكلف بالإعلام تابع، يعني الناس الندوة الصحفية تابع la CAF. والناس قاعدة تعاير فيه، ما رد عليه ما والو، عايرو ما رد عليه ما والو. Rapport. Rapport. Il n'y a pas de droit d'aînesse ici. Tout le monde est journaliste. Vous respectez. Mais il est là devant toi. Mais il est là devant toi. Posez votre question. Non, moi je vais ressortir. Allez-y. Il est là devant toi. Allez-y. رئيس l'entraîneur تاع ال JSK وخرج. Laissez-le partir. Non, oh, oh. Partir. وديكو ربحتو. S'il se rassoit, moi je me rassois. S'il veut partir, il part. C'est moi qui dirige. Je donne la parole à qui. وديكو ربحتو، هو الاول ولا الزوج كون ربحت. C'est qui là? C'est qui là? T'es pas le président de la CAF. T'es pas le président de la CAF. L'homme, il est là devant toi. Mais il n'a pas demandé la parole. Il a demandé trois fois. Trois fois. Il a demandé trois fois. Merci. Non, c'est pas toi. Allez-y. C'est toi qui décides. Soit vous restez ou vous partez. Tu vas rester. Tu vas rester. Moi, je mettrai ça sur le fond de la... Tu es raciste. Tu es raciste. D'accord. Tu es raciste. D'accord. C'est moi qui décide. C'est pas toi. C'est moi qui décide. Arrête. Arrête. C'est moi qui décide. Merci. Faut respecter les gens. La conférence de presse est terminée. Merci et bonne soirée. Merci. C'est moi qui décide. Eh bien. ما كاش مولاها.